Cenicienta, segunda parte. Bruno está durmiendo en la cocina y sueña que pelea con Lucifer. Bruno, ¿le vuelves a soñar que te peleas con el gato? Ya he dicho que no quiero pelear. Espera un cerdo. Y Cenicienta se enfada. Fuera de la cocina. Si en vuestra pelea las señoras de arriba le echarán la culpa a mí. Llega la hora de dar la comida a los animales. Mira ya, Cenicienta reparte comida. ¡Uy, uy! La comida, gallinitas. A desayunar. Mientras las gallinas comen, los ratoncitos esperan con impaciencia su comida, pues tienen mucho apetito. Hambre, tengo hambre ya. ¡Uy, uy! Cuidado que viene Lucifer. El gato Lucifer persigue a Jack, pero Jack consigue escapar. Ya se fue Lucifer. Se conoce que él también tenía hambre. Los ratoncitos dan una lección a Lucifer. ¡No me sueltes, ya no sueltes!